بسم الله الرحمن الرحيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. شباب السلام عليكم. Alors اليوم on va attaquer le chapitre ديالنا les arbres binaires de recherche, donc le type des arbres binaires le plus utilisé. نعرفوا علاش donc les avantages ديالو علاش هو le plus utilisé parmi donc les types des arbres binaires. Alors l'abréviation soit BR ou bien BST, donc en anglais c'est Binary Search Tree. Alors on va voir faire une petite définition donc c'est quoi un arbre binaire de recherche ou باش كنعرفوا un arbre binaire de recherche. Maintenant on va pas s'intéresser seulement la forme de l'arbre binaire, mais aussi on va s'intéresser donc les valeurs des nœuds. Donc c'est ça ce qui fait la différence ou bien ce qui caractérise donc l'arbre binaire de recherche. Alors l'arbre binaire de recherche, donc s'il y a un nœud, d'accord, une valeur V, donc la valeur de c'est V, ou bien on parle de valeur, ou bien on parle de clé. Alors, il y a deux caractéristiques, ou bien deux conditions doivent se vérifier pour dire que l'arbre c'est un arbre binaire de recherche ou là. Il y a deux conditions donc pour chaque nœud. Si on prend un nœud, alors tous les nœuds de sous-arbre gauche d'un nœud ont une valeur inférieure ou égale à la valeur du nœud. Alors, il a le nœud هذا كاع في لو sous-arbre ديالو d'accord droit gauche plutôt كاع les nœuds اللي كاينين هنايا في لو sous-arbre gauche la valeur ديالهم bien la clé ديالهم doivent être inférieure ou égale la valeur ديال هذا le nœud اللي هي في supposons هنايا دي 10 هاد لي valeurs ديال les nœuds اللي كاملين كاينين هنايا à gauche doivent être inférieure ou égale à 10 d'accord. Alors tous les nœuds هذه la condition الاولانيه la condition الثانيه tous les nœuds de sous-arbre droit هادو doivent être supérieurs à la valeur du nœud. Donc, les qui à droite doivent être supérieurs à la valeur de la nœud. Et ça, comme j'ai dit, pour chaque nœud fait le sous-arbre, que ce soit sous-arbre gauche ou bien sous-arbre droit. D'accord. Alors, il a l'exemple de l'arbre. D'accord. Est-ce que c'est un arbre binaire de recherche là? Il doit vérifier les deux conditions. Alors, il a la racine, donc 70. Alors, le sous-arbre gauche, كاع لي فالور اللي كاينين فيه خصهم يكونوا صغر من 70. الو لاحظنا هنايا كاملين صغر من 70 واللي كاينين ادغوات خصهم يكونوا كبر من 70. دونك لاحظنا هادو كاملين كبر من 70. الو هنايا ما نقولوش بانه سي ان ارب بينير دو ريشيرش لا خصنا نشوفوا بور شاك نو اسكو هاد لي دو كونديسيون سون فيريفي. الو الا مشينا ل 60 حتى هي لو سوزارب غوش ديالها لا فالور لي فالور ديال لي نو ديالو خصهم يكونوا صغر منه. دونك لاحظنا هنا كاملين صغر من 60 وهادو اللي كاينين ادغوات خصهم يكونوا حتى هما كبر من 60. دونك سي فيريفي يعني 64 وكبر منه. لا ميم شوز غادي نمشي عاوتاني هنايا 45 اللي اغوش صغر منه وي اللي ادغوات كبر منه وي. هنا 64 اللي اغوش صغر منه وي دونك ادغوات ما عندناش. 77 اللي اغوش صغر منه وي هنا 75 واللي ادغوات كبر منه 81 وي. Alors à ce moment-là on peut dire que ça c'est un arbre binaire de recherche. Alors déjà كيبان لكم maintenant l'avantage d'abord ديال l'arbre binaire de recherche. Donc كنسيباريو اللي صغار كنديروهم à gauche واللي كبار كنديروهم à droite et comme ça la recherche غتكون عندي سهله. Donc ça ce qui va faciliter un petit peu la recherche au niveau ديال هذا l'arbre هذا. داكشي علاش كنسميوه l'arbre binaire de recherche. Bien sûr غادي نرجعوا les avantages ونشوفوهم plus précisément. Alors ندوزو هنايا دونك كما كندير pour chaque vidéo هادو 3 arbres binaires. Alors وقفوا لا فيديو وقولوا لي شكون هو لي زارب بينير دو ريشيرش وشكون هو اللي لا. داكور بيان سور اون سويفون دونك لي دو كونديسيون اللي قلنا tout à l'heure. Alors هذا لو بروميير هذا سي ان ارب بينير دو ريشيرش. الا لاحظنا هنايا بور شاك نو اللي كاينين اغوش صغر منه واللي كاينين ادغوات كبر منه. 9 هادشي كامل هنايا صغر من 9 وهادشي اللي كامل هنايا كامل كبر من 9. الا خدينا 3 هادشي اللي هنايا صغر من 3 وهادشي اللي هنايا كبر من 3. خدينا 16 هادشي اللي هنايا صغر من 16 وهادشي اللي هنايا كبر من 16. دونك pour chaque nœud donc la condition est vérifiée. Donc ça c'est un arbre binaire de recherche. الا خدينا هذا سي با un arbre binaire de recherche. علاش لو بروبليم كاين هنا في 16. الوغ 20 هادشي كامل اللي كاين هنايا خصو يكون صغر من 20 وي مي هادشي اللي كاين ادغوات خصو يكون كبر من 20 كاملين. الوغ هنايا 25 كبر من 20 22 وي مي هاد 32 بليتو مي هاد 16 هادي صغر منها. دونك هنايا لا كونديسيون ني با فيريفي. دونك سا سي با ان arbre binaire de recherche. هذا اسكو سي ان arbre binaire de recherche اللي كاينين الا خدينا لا راسين 70 هادشي كامل اللي كاين هنايا صغر من 70
وهذا الشيء اللي كامل هنايا كبر من 70. ولكن المشكل لا، المشكل عندي هنا، هذا سا با ان ار بينار دو ريشيرش. المشكل عندي هنايا كما قلنا دو اتر فيريفي بوغ شاك نو. الا خدينا لو نو ديال 90 هنايا سكي اغوش نورمالمون خصو يكون صغر، ولكن هنا لا عندي كبر. وسكي ادغوات نورمالمون خصو يكون صغر، الوغ هنا عندي كبر. باغ كونطخ الا تقلبوا هادو ا سو مومون لا غادي يولي ان ار بينار دو ريشيرش. لي ادغوات لي اغوش غادي يكونوا صغار، واللي ادغوات كيكونوا كبر. داكور. دونك هذا جوست ان بتي تيست دونك على لارب بينار دو ريشيرش باش نعرفوا اسكو سي ان ارب بينار دو ريشيرش ولا لا. Alors maintenant on va voir les avantages. Alors شنو هما لي زافونتاج ديال ان ارب بينار دو ريشيرش. Alors si on prend un tableau, par exemple un tableau, donc ça c'est linéaire, un tableau عادي, donc fait des valeurs 9 23 6 19 25 7 5 22 14 et on veut par exemple faire la recherche d'une valeur. Alors شحال من opération, bien شحال من test غادي نديرو pour trouver avec la valeur. Alors la valeur les شحال valeur عندنا 9 ديال les valeurs. D'accord. L'idéal هو ان لا فالور اللي كنقلب عليها تكون هي الاولانيه. اي دون سو كاز دونك جو فيغ ان سول تيست. سيبوز انا كنقلب على لا فالور 9، الوغ نتيستي لا فالور الاولانيه غادي نلقاها. داكور. شحال من اوبيراسيون درت، شحال من تيست درت ان سول تيست. داكور. مي الا كنت كنقلب باغ اكزومبل على 14، داكور، الا كنت كنقلب على 14، داكور، دونك جو دوا باركوريغ لو طابلو من الاول حتى للاخر. دونك شاك فالور جو في لا تيستي. دونك غندير التيست الاولاني، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع. دونك جو فيغ 9 تيست. اي سوبوزون بور شاك تيست كياخذ ليا 1 ميلي سكوند. ما عرفتش كنقول 1 ولا 1 ميلي سكوند، مي 1 ميلي سكوند. دونك هنايا في التوتال يكون عندي 9 ميلي سكوند. داكور. دونك يكون عندي 9 ميلي سكوند. Alors ça c'est le pire des cas. Supposons عندي n éléments, d'accord, ou n valeurs, ou la valeur كنقلب عليها تقدر تكون هي الاخرانيه. داكور. دونك غادي ندير n ميلي سكوند. دونك شاك اوبيراسيون فيها ميلي سكوند، دونك يكون عندي n ميلي سكوند. داكور. l'insertion la même chose. Donc si je veux ajouter un élément في هذا لو طابلو هذا، الا كانت l'insertion في الاخر ماشي مشكل، كنجي ديريكتومون كندير l'insertion في الاخر. D'accord. Alors juste je vais utiliser donc le marqueur, donc comme ça donc je peux tracer sur le tableau, sur le diapo. Voilà. Alors supposons je veux insérer في الاول اشنو خصني ندير. D'accord. Je vais insérer واحد لا فالور هنايا. Alors je dois faire un décalage. Donc la valeur الاخرانيه انا غادي نجيبها هنايا، هاد لا فالور غادي تجي هنا، هادي غادي تجي هنا، هادي هنا، ainsi de suite. Donc شحال من ديكالاج غادي ندير وشحال من اوبيراسيون دو ديكالاج. 9 parce que انا عندي 9 valeurs, donc je dois faire 9 décalage. Une fois تخوى ليا هادي à ce moment là donc je peux insérer هنايا. La même chose عندي الا عندي n éléments, d'accord, الا عندي n éléments donc je dois faire n décalage. D'accord. هاد le problème ديال l'insertion au début donc اللي حليناه donc avec les listes chaînées. D'accord. Donc les listes chaînées, donc si je veux insérer في الاول دونك هنايا شنو كندير سولمون دونك غادي نكري لوبجو ديالي هو هذا اللي هنايا. داكور. كنلي هذا هنا ومن بعد كنلي هذا هنايا وكنحيد هاد لا ليزون. دونك كوم سا دوك ليليمون لي انسيري. داكور. كتكون في اون سول اوبيراسيون. مي كيبقى توجور لو ميم بروبليم الا بغيت نانسيري في الاخر. الوغ بغيت نانسيري في الاخر دونك جو دوا شيرشي ليليمون لو ديرني اليمون، نقلب الاول الثاني الثالث انسي دو سويت حتى كنوصل لو ديرني اليمون. يا سو مومون عاد باش كنزيد ليليمون à la fin. D'accord. Et dans ce cas, donc la recherche qu'on dira. Donc il y a n éléments, donc je dois faire n étapes, n tests. D'accord. Donc là où le problème est. Supposons qu'on veut supprimer la même chose. Alors il a que l'élément هو الاولاني, d'accord, là ماشي مشكل, mais il a que l'élément هو الاخر, donc je dois le chercher aussi. D'accord, pour le trouver. Alors ملي كندير la recherche, le pire scénario c'est que la valeur تكون هي الاخرانيه. Et comme ça donc غادي ندير n opération عاوتاني. La même chose lorsque je veux chercher donc le maximum ou le minimum, ما كنعرفش انا الماكسيموم والمينيموم فين كاين، واش كاين هو الاول ولا الوسط. دونك جو دوا فيغ لو تيست عاوتاني بور شاك فالور. يقدر يكون لو مينيموم هو الاخراني ولا الماكسيموم هو الاخر. داكور. بيان سور هادشي هذا دونك سا ديبون على لي زالغوريثم اللي كنستعملو. دونك غيكون اوسي واحد لا سيري ديال لي فيديو غادي نحاول نصايبها ثاني كونسيرنون لا كومبلكسيتي ديال لي زالغوريثم. داكور. Par quoi donc on fait la différence entre un algorithme et un autre algorithme.
كنقول هذا احسن من هذا. دونك كاينين بيان سور بليزيور كريتير. دونك اللي مهمين بزاف سي لا كومبلكسيتي temporelle et la complexité spatiale au niveau ديال taille. En anglais on dit time complexity et space complexity. D'accord, هادشي غادي نحاول نرجعوا ليه في des vidéos spéciales pour la complexité des algorithmes. D'accord. Alors maintenant, si on utilise un arbre binaire de recherche, d'accord, un arbre binaire de recherche. Alors maintenant, هنا لاحظنا c'est les mêmes éléments, عندي 9 éléments هنايا, mais غير هنايا je l'ai structuré sous forme d'arbre binaire de recherche. D'accord. Alors comment ça va se faire? Alors maintenant كنقلب هنا على 14, قلنا في الطابلو ولا في لا ليست chaînée. Donc عندي 9 éléments, donc غادي يدير ليا 9 tests, 9 opérations de test. D'accord. Alors maintenant, on va voir. On va chercher 14. Il se trouve dans un arbre binaire de recherche. On a un arbre binaire de recherche. Les valeurs صغار qui sont à gauche, les valeurs كبار qui sont à droite. Alors maintenant, je cherche la valeur 14. Alors on a شنو le test الاولاني غادي نتيستي من الاول على la racine. Donc la valeur اللي كنقلب عليها هي 14. Alors واش 14 كبر من او لا صغر من 9؟ Alors كبر من 9. Donc غادي نمشي à droite ولا à gauche؟ Donc غادي نمشي à droite. داكور. غادي نمشي هنايا هاد التيست الاول درتو غادي نجي هنايا. داكور. الوغ 14 غنكومباري مع 23. واش 23 14 كبر او لا صغر من 23؟ صغر من 23 فين خصني نمشي دابا؟ خصني نمشي اغوش. دونك ها لو تيست الثاني درتو. الوغ ميتون التيست الثالث واش 14 صغر او لا كبر من 19؟ الوغ الا كانت صغر من 19 غنمشي اغوش، كانت كبر من 19 غادي نمشي ادغوات. الوغ ميتون صغر غادي نمشي اغوش. هاد التيست الثالث. دونك التيست الرابع دابا واش 14 صغر من او كتساوي 14 او لا كبر منها؟ دونك الا صغر منها كتساوي، دونك هنايا لقيت 14 انا وصلت. دونك ها لو تيست الاولاني. داكور. تيست الثاني، تيست الثالث، تيست الرابع. الوغ هنايا فاش قلبنا على 14 درنا 9 تيست، وفاش كنقلبوا على هنايا 14 في لاغ بينير دو ريشيرش درنا 4 تيست. داكور. الوغ كما كتلاحظوا دابا دونك كاين الفرق. شوف هنايا عندي 9 ديال لي زوبيراسيون. داكور. وهنايا 4 ديال لي زوبيراسيون ب4 ديال لي زيتاب اللي درت. داكور. الوغ الا عقلتوا في لي فيديو اللي فاتوا هضرنا على لا اوتور ديال لاغ. الوغ هنايا ابعد نقطه من ابعد فوي من لا راسين. داكور. غتكون في لو ديرني نيفو. دونك هضرنا لا ديرنيير فوا على لي نيفو. داكور. نيفو 0 دونك فيه لا راسين، نيفو 1 فيه لي نو اللي كاين لي فيس ديال لا راسين 2 et ainsi de suite et 3. داكور. الوغ ابعد فوي غادي تكون في لو ديرني نيفو، والمسافه او بيان لا ديستانس اونتر لا راسين et le dernier niveau, c'est ce qu'on appelle la hauteur ديال l'arbre. D'accord. C'est la hauteur ديال l'arbre. وكنا لقينا لا غولاسيون ما بين لو نومبر دو نو. داكور. اللي كاين في l'arbre et la hauteur. Alors كنا قلنا n الا كان n هو لو نومبر دو نو. alors bien sûr اللي ما شافوش لا فيديو اللي فاتت داكور يحاولوا يرجعوا يشوفوها. داكور شفنا فيها دونك كومون اون كالكولي لو نومبر ماكسيمال ديال لي نو اللي يقدر يكون في واحد لاغ. داكور. n اللي عندي n نو داكور هو 2 على بويسونس h. هي لا هوتور ديال لاغ. دونك المسافه ما بين لا راسين اي ابعد فوي اللي عندي في لاغ. داكور. موان 1. alors bien sûr avec maintenant بغينا نقلبوا حنا على h ça veut dire la distance شحال من با غادي يدير. Donc h هذه avec un petit calcul mathématique. Donc h هي log de 2 de n plus 1. Donc تقريبا هي log de 2 donc de n. Donc n plus 1 ولا moins 1. Donc ملي كيكونوا لي n كبيره بزاف donc il y a pas une grande différence au niveau ديال الكالكول ديال log. D'accord. alors هنايا الا عندي n nœud. alors le maximum ديال لو با اللي غادي ندير باش نباركورير دونك l'arbre من الاول حتى الاخر هو log de n log de 2 de n. داكور. هنا كيبان لكم الفرق. ناخذ ان اكزومبل. مثلا عندي ان دونك 1 مليار ديال لي فالور. داكور. 1 مليار ديال لي فالور. سا فو دير الا حطيتهم في ان طابلو بيان في اون ليست شيني. بور باركورير من الاول حتى الاخر داكور خصني 1 مليار دو تيست ب 1 مليار دو با. داكور. باغ كونطخ الا درتو في ان اربر بينير داكور دو ريشيرش. D'accord. Donc شحال من با غادي ندير؟ دونك سي log de 2 de 10 على بويسونس 9 اللي هي 1 مليار تقريبا 30. داكور. غادي 30 با. داكور. وملي كنقول انا ان با ça veut dire donc ça c'est je parle de la complexité ديال temporaire mais time complexity ديال l'algorithme. donc الا خدينا ان با ou bien un test اللي كناخذ فيه 1 ملي سكوند
الوغ الا خدمتو في ان طابلو دونك شحال خصني سي 1 ملي سكوند ان عندنا هنا سي 1 مليار داكور بحال عندي 1 مليار ملي سكوند الا درت هاد لو تريتمون في ان طابلو عادي دونك 1 مليار ملي سكوند راه تقريبا هي 11.5 جور دونك 11 اليوم ونص دونك خصني نلونسي البروغرام ونتسنى 11 يوم ونص باش يبدا ليا من الاول حتى الاخر راه سيبوزون انت كنستعملوا باغ اكزومبل هنا لي ان طابلو فيه 1 مليار هذا يقدر يكون ماتنون باغ اكزومبل سيرتو في الدومين سيونتيفيك داكشي ديال لا بيولوجي وهذا كي بارل افيك دي سيلول ولا دي موليكول ولا هذا chaque molécule كيبغيو يستوكيو دي كاركتيرستيك ودي فالور ديالها داكور عنده 1 مليار ديال لي موليكول ب 1 مليار ديال لي سيلول سيبوزون لا سيلول اللي كيقلب عليها هي الاخرانيه داكور الوغ ملي غادي يلونسي الالغوريثم ديالو غادي يتسنى 11 جور اي دمي باش يلقى ليه دونك لا فالور داكور باغ كونطخ الا كان هاد لي فالور ils sont organisés sous forme d'un arbre binaire de recherche دونك شحال من با واخا تكون هي الاخرانيه كاع لو ماكسيموم اللي يقدر يدير هو 30 با داكور سي 30 ملي سكوند الوغ شو الفرق كيداش ما بين 30 ملي سكوند و 11 جور اي دمي داكور الفرق كبير بزاف مي ça reste toujours donc ça c'est le cas idéal mais bien sûr qu'il y a l'inconvénient hein donc ça c'est il a qu'un arbre vraiment un arbre binaire de recherche c'est la partie gauche ou la partie droite d'accord la partie gauche donc fait les valeurs inférieures et la partie droite fait les valeurs supérieures d'accord هنا ça dépend aussi de comment on va insérer les éléments في l'arbre binaire de recherche maintenant si on cherche aussi la valeur maximale فين كتكون la valeur maximale donc كتمشي toujours à droite donc ديما à droite انا غادي نلقى la valeur maximale donc كنبدا من لا راسين كنمشي à droite باقي عندي شي فالور وحده اخرى دوك باقي الماكسيموم كنمشي à droite هنايا بغيت نمشي à droite ما كاين والو دونك هذه هي la valeur maximale الا رحنا هنايا 25 دونك سي la valeur maximale alors pour la valeur minimale غادي نمشي à gauche d'accord غنمشي à gauche هنايا مشيت à gauche باقي لي فالور à gauche غنمشي عاوتاني à gauche باقي لا فالور هنا ما بقى والو دونك لا ديرنيير سيلول ou bien le dernier nœud اللي كاين هنايا هو اللي فيه la valeur minimale donc la valeur minimale هنايا دونك هي 5 d'accord alors maintenant on va voir l'inconvénient de l'arbre binaire de recherche. Alors, l'inconvénient, il est un arbre, ce qu'on appelle un arbre dégénéré ou bien arbre non équilibré. D'accord c'est toujours un arbre binaire de recherche, mais le mouchkila au moment de l'insertion des éléments, l'ordre d'insertion des éléments, il est que les éléments aslan huma ils sont triés, donc ça veut dire متابعين. On attaque un exemple. هنا عندنا 2. Supposons la valeur suivante, il y a 4. Donc 4, je nous dis, je vais à gauche ou à droite. Donc 4, من 2, donc je vais à droite. La valeur suivante, supposons il y a 6. Donc tu vas à droite de 4. Donc la valeur suivante, par exemple, il y a 7. Donc je vais à droite de 6. Donc 12, la même chose. 17, 25. Donc dima, l'arbre est déséquilibré. Donc dima mail لواحد جهة. D'accord? Et comme ça, donc là, هنايا راه بحال عندنا une liste chaînée, d'accord donc ça veut dire même avec le traitement اللي درنا على liste chaînée ça veut dire la complexité donc ça va être de n donc c'est les opérations je vais chercher par exemple le maximum donc غادي ندير n pas donc بحال عندي liste chaînée donc هنا راه خدمنا على un arbre binaire de recherche ولكن les éléments qu'on a insérés donc l'ordre ديال l'insertion ديالهم خلانا نوصلوا لواحد الريزولطا اللي هو عندي une liste chaînée راه بحال هادي liste chaînée donc c'est un arbre qui est donc qu'on appelle dégénéré ou bien l'arbre non équilibré. D'accord? Donc la solution c'est quoi? La solution c'est de rendre l'arbre qui est dégénéré ou bien non équilibré, de le rendre équilibré. Donc ce qu'on appelle les arbres équilibrés ou bien AVL. Alors on a les mêmes informations, donc les mêmes valeurs, mais on peut les représenter sous forme d'un arbre binaire qui est équilibré. D'accord? Ou bien ce qu'on appelle donc balanced tree. Alors là, on a une balance, donc les valeurs les à droite, ils sont plus ou moins équilibrés, mais les valeurs qui sont à gauche. Alors pour bénéficier les avantages de l'arbre binaire de recherche, il faut que l'arbre soit un arbre équilibré. Bien sûr, on aura des vidéos spéciales pour les arbres équilibrés, ou bien comment rendre un arbre dégénéré un arbre équilibré. Alors, on a la fin de la vidéo. La vidéo suivante, Inch'Allah, on va attaquer donc la partie programmation, donc l'implémentation des arbres binaires de recherche.
غادي نشوفوا فيهم l'insertion, la recherche, la suppression, le parcours. Donc il est مهم, donc comment parcourir un arbre binaire de recherche, bien un arbre d'une manière générale. Et aussi on va chercher donc le maximum, le minimum dans un arbre binaire de recherche. وصلنا à la fin de la vidéo. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.